Ministra Edukasaun rekoñese dezafiu no problema barak mak akontese iha setór edukasaun. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hatete, objetivu kolókiu revizaun konjunta ba planu setór edukasaun nian, husi tinan 2020 to'o tinan 2024, hamutuk ho parseiru internasionál sira ne'ebé mak durante ne'e haree ba setór edukasaun, hodi haree nia rezultadu atu dezenvolve fali planu tinan 2026 to'o tinan 2030. Dulce de Jesus mós rekoñese durante ne'e dezafiu no problema barak iha setór edukasaun mak seidauk rezolve, maibé balun ministériu susesu ona. Susesu ne'e, ha'u bele dehan katak susesu barak i dezafius mós barak. Susesu, por ezemplu, ita iha 2022 mai oin, ita konsege, 2020 mai oin, ita konsege halo tan salas de aulas, ita mós fó formasaun ba profesores sira, iha profesores sira ne'ebé mak agora tama ona ba iha rejime karreira sira ne'ebé mak ita-boot sira akompaña, foin daudauk iha 4000 e tal pessoas sira ne'ebé mak sira ingresu ba iha sira-nia karreira hanesan profesór iha rejime espesiál, sira sai ona funsionáriu públiku, i mós ita bele dehan katak ita iha duni problema uitoan iha dezempeñu estudante sira, maibé tinan-tinan ita kontinua hadi'a liuhusi ita halo revizaun kurríkulu i mós halo formasaun dos profesores i fornese livrus atu nune'e bele halo. Dezafiu ne'e mai husi sira ohin ha'u hatete tiha ona katak to'o agora ita-boot sira dala barak mós sempre halo nafatin pergunta katak salas de aula seidauk to'o, kadeiras ba estudante seidauk to'o, depois iha livrus mós seidauk to'o, maibé governu ida ne'ebé de'it kontinua tau nafatin esforsu atu responde ba situasaun sira-ne'e, neineik maibé beibeik, ou ka kontinua responde uitoan tanba orsamentu ne'ebé mak Ministériu Edukasaun iha, ita koloka barak liu, kuaze 80% ba saláriu dos profesores. Ida-ne'e mós importante tanba saida, se ita mezmu ke iha infraestrutura, iha buat hotu, maibé ita la iha profesór ne'ebé mak ho kualidade garantidu sira-nia saláriu atu sira bele servisu, ida-ne'e mós sai problema. Reprezentante UNICEF iha Timor-Leste hatete, UNICEF kontinua fó apoiu ba setór edukasaun, tanba ne'e liuhusi revizaun kolókiu ne'e atu avalia servisu sira ne'ebé mak durante ne'e la'o ona, no dezafiu saida mak presiza hadi'a iha tinan oin tuirmai. Co-chair of the local education. UNICEF apoiu Ministériu Edukasaun oinsá atu lori parseiru interesante sira ne'ebé mak servisu iha área edukasaun ba formasaun kolókiu ne'e, oinsá atu avalia iha Ministériu Edukasaun ne'ebé mak hala'o kedas iha tinan 2020 to'o 2024 nia laran, para atu haree dezafiu saida mak atu hadi'a ba oin, buka sira ne'ebé mak presiza UNICEF nia apoiu ba Ministériu Edukasaun para hadi'a sistema edukasaun iha Timor-Leste. Education Sector Plan 2026-2030. Problema iha setór edukasaun ne'ebé mak Ministériu Edukasaun seidauk bele rezolve, barak liu mak infraestrutura báziku, mobiliáriu, livru ba kurríkulu, no problema menus profesór. Ekipa kobertura, GMN.